por el camino del desierto, el viento me despeina, suave aroma de colita, madonna del Ari, ella de lo lejos, una luz en tela, la idea de Mezcán, te vi por en la noche, ella estaba a la entrada y la campana ya sonar, y me dijo ya a mí mismo, esto puedo del cielo. Ella enciende una vela y nuestra de camino. Soy vos el corredor y yo te dije diciendo: Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place. J'ai allumé une bougie au cas où le soleil viendrait à s'éteindre. Avez-vous entendu parler de la robe rouge? Une jeune âme marquée au fer rouge qui n'a aucune chance de vieillir et aucune raison de mentir parce qu'elle est pure et dure à cuire. Une louve plutôt qu'un loup pour l'homme. On raconte qu'elle est Reichienne, la sœur jumelle de William Reich, qui dérobe à Freud à Marx et Marx à Freud. Pour elle, il n'y a pas de solution sans révolution. Et pas de révolution sans bouleversement sensuel ou sexuel. Changement des mentalités et des mœurs. Notre misère est aussi bien matérielle que sexuelle, particulière et universelle. Le capitalisme est une maladie. On y mange mal, on y baise mal, on y vit mal. Et toute l'impuissance réelle est compensée par une puissance artificielle. Petite bite et grosse voiture. Mauvais cheval et bonne monture. Au nom du Père, nous avons oublié la mère, la souveraine, la souterraine. Au nom de la morale, nous avons favorisé les cultures au détriment de la nature. Ce qui était censé nous faire du bien nous fait désormais mal. Au nom de la rose, nous avons justifié toutes les névroses de conversion aux agents qui sapent les fondements de notre cité et de notre santé. La robe rouge a renoncé au ciel pour nous ramener vers l'essentiel. Un désir de vivre qui doit l'emporter sur notre désir de mourir. Libérer son sexe au lieu de se libérer de son sexe. Pulsion de vie contre pulsion de mort. Ainsi parlait la robe rouge.